Bekulindeleke ukuba senziwe izolo isibhengezo senkulubaphathiswa entsha yaseMntla Ikomiti yethutyana yeANC kweli phondo, kodwa isibhengezo sihlehliselwe usuku lwanamhlanje. iANC kweli phondo iphakamise amagama amathathu abagqatswa abanokungena ezihlangwini zikamnumzana Job Mokgoro. Aba bagqatswa baquka usomlomo wendlowiso-mthetho kweli phondo Susana Dantyi, umphathiswa wezimali kweli phondo uMatlalipule Rhosho kunye nelungu lale komiti yethutyana uBushimape. The ANC still sits with the matter. Once all internal processes have unfolded, the ANC will make appropriate public pronouncements in this regard. Usomlomo wendlowiso-mthetho ucacisa ngenkqubo ekufuneke ilandelwe xa ilungu lishiyile esihlalweni. After a member has resigned, the party will in writing write to the legislature, inform the legislature that their member so and so have resigned, therefore they are replacing that member. If a member is in the list, automatically our process as the legislature is to sworn in the member that has been submitted by the party. Lo somlomo kwacacisana ngohlengahlengiso ekufuneke lwenziwe kuluhlu lwabagqatswa. If a member is not in the list, the party in terms of the Electoral Act, they must replenish their list and make sure that the member they want to send to the legislature is automatically number one in the list. Le komiti ingqinisise ukuba liza kubhengezwa namhlanje igama lenkulubaphathiswa entsha yeli phondo laseMntla Ntshona.